lampki przewidziane są na napięcie 110-120 V. Co najmniej kilka ich tutaj jest, tych oryginalnych. Podobno, tak jak przeczytałem, powstał on właśnie pierwotnie na potrzeby fabryk Westinghouse. PEC, tak mi się wydaje, w tych dwóch górnych rogach PE, na dole w tym rogu chyba C to jest. Takie niewinne lampki choinkowe z firmy, która znana jest z produkcji reaktorów jądrowych. O, mogę to w ogóle zdjąć? Tak, tu jest po prostu koniec przewodu wciśnięty pod to. Ok, mamy ten przewód też naprawiony. Sprawna, będziemy ją mieć na zapas. No dobra, to w takim razie sprawdzamy po kolei. I podnoszę teraz troszeczkę napięcie, 50 V. Troszeczkę zmniejszam napięcie. Zwiększam napięcie. No tak do 110 mniej więcej. Cześć, bardzo chciałbym Was dzisiaj zaprosić na odcinek w takiej świątecznej, bożonarodzeniowej atmosferze, bo myślę, że mam pasujący właśnie do tego czasu eksponat. Ten filmik nagrywam dosłownie tuż przed świętami, bo dzisiaj jest 23 grudnia, pewnie opublikuję go najwcześniej w Wigilię, może pierwszego, może drugiego dnia świąt. W każdym razie mam tutaj bardzo stary zestaw lampek choinkowych, wyprodukowany przez kanadyjską firmę Universal Electric Products z Montrealu w Kanadzie. Niestety nie potrafię powiedzieć dokładnie, z jakiego czasu te lampki pochodzą. Ja sobie tak szybko zajrzałem na kilka portali internetowych dotyczących kolekcji starych lampek choinkowych, ale niestety dokładnie takich nie znalazłem. Nie znalazłem też tak na szybko wiele informacji o tej kanadyjskiej firmie z Montrealu. Będę ich jeszcze szukał i postaram się to uzupełnić w opisie tego nagrania, ale tutaj zwracam się też do ewentualnie kolekcjonerów czy osób, które po prostu posiadają podobne lampki tego producenta, z prośbą też o pomoc w dokładniejszym datowaniu tych lampek. To jest bardzo ładny, stary zestaw lampek choinkowych. Nie wiem w tej chwili jeszcze, czy sprawny. Właśnie to chciałbym dzisiaj razem z Wami zobaczyć i mam wielką nadzieję, że uda nam się te lampki uruchomić. Mam tutaj także w komplecie z tymi lampkami takie metalowe pudełeczko z napisem HZ Lwów, czyli jeszcze polskie przedwojenne pudełko metalowe. Na początku myślałem, że HZ to był jakiś, nie wiem, może lwowski dom handlowy, ale to była parowa fabryka cukrów, czekolady i marmelady. Tak się to nazywało. Słynne lwowskie przedsiębiorstwo produkujące słodycze i prawdopodobnie jest to metalowe pudełeczko po jakichś czekoladkach produkowanych właśnie w fabryce HZ, a ja przyniosłem je tutaj dlatego, że w tym pudełeczku znajdują się jeszcze stare, takie widać wykonane ręcznie ozdoby choinkowe, znajdują się tutaj też takie lichtarzyki na świeczki mocowane na choince, a wszystkie te ozdoby razem z tym pudełeczkiem z Lwowa i razem z tymi lampkami były w komplecie. Ja dostałem je w pewnym sensie w spadku po zmarłym znajomym, więc jest to na pewno pamiątka rodzinna, która długo była w jego rodzinie przetrzymywana, zachowana. Czy te lampki pochodzą też jeszcze możliwe z okresu okupacji, może z okresu krótkopowojennego? Tego niestety w tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć. Zobaczymy, może jakieś oznaczenia na tych lampkach jeszcze znajdziemy. Nawiasem mówiąc, o lwowskiej fabryce HZ postaram się też zrobić oddzielny odcinek. Może uda mi się jeszcze kilka innych pamiątek dotyczących właśnie tej parowej fabryki cukrów, czekolady i marmelady znaleźć. I może też w krótkim, oddzielnym odcinku obejrzymy sobie troszeczkę dokładniej te ozdóbki choinkowe, które tutaj ktoś skrzętnie przez lata przechował. Tutaj jest kilka starych bombek, właśnie są te ciekawe lichtarzyki na choinkę. Jest trochę takich robionych z tekturki, z jakichś, nie wiem, pazłotek po czekoladkach, pewnie ozdóbek, ale to zobaczymy sobie. Przy okazji dzisiaj chciałbym sprawdzić ewentualnie, czy te lampki choinkowe będą działały, a ten transformator jest mi potrzebny dlatego, że jak zaraz przeczytamy, lampki przewidziane są na napięcie 110-120 V. Tutaj jest napisane, że jest to zestaw lampek połączonych szeregowo, czyli jedna niedokręcona lampka przerywa cały obwód i
komplet nie będzie świecił i dlatego przed włączeniem do prądu zawsze należy upewnić się, że wszystkie lampki są porządnie dokręcone w oprawkach. Jest tutaj też napisane, że są to lampki do użytku wewnętrznego. No i jeszcze raz powtórzone jest tutaj, że to jest zestaw lampek połączonych szeregowo, przewidzianych na napięcie od 110 do 120 V i nie należy łączyć więcej niż 6 takich kompletów do jednego gniazdka. Tutaj na dole tego pudełeczka jest jeszcze jakiś taki stempel 1.39. No i teraz jestem właśnie w kropce, bo nie wiem, czy to jest może cena, może jest to data produkcji, styczeń 1939 roku, dlaczego nie? Widziałem dość podobne lampki w podobnym stanie i z podobnymi przewodami datowane na lata 1930. Więcej informacji tutaj nie ma, jest tutaj jeszcze jakiś numer U10, z tej strony żadnych napisów nie ma, tutaj powtarza się tylko ten numer, tutaj mamy Christmas Lighting Outfit by Universal, to jest wszystko, no i na dole ta instrukcja obsługi. Tak jak powiedziałem, postaram się troszeczkę więcej informacji o tym producencie i o takich lampkach poszukać. Może uda się je troszeczkę dokładniej datować. Odsunę na chwilę ten autotransformator, bo on będzie nam potrzebny, jeżeli uda nam się te lampki w ogóle uruchomić. Chciałbym je wyjąć z tego pudełeczka. Aha, tutaj jeszcze jest jakiś kawałek drutu, jest taka zawieszka od bombki. To jest też jakaś chyba zawieszka służąca do, no nie wiem, może podczepienia tego przewodu albo takich lampek na choince. Może ja te kawałki drutu włożę do tego pudełka z fabryki Hazet. No i mamy tutaj jeszcze 3 zapasowe żaróweczki. Nawiasem mówiąc, patrzę chwileczkę, bo nie widzę za dobrze napisów na nich, ale spróbuję zrobić zdjęcie, zobaczymy jakie to są żarówki. Tutaj nawet jest jakieś logo producenta, takie W podkreślone w kółeczku. Może uda się po tym logo, na wszystkich tych lampkach jest to logo, może uda się po tym logo producenta tych lampek zidentyfikować. I tutaj strasznie się cieszę, bo to logo W udało się bardzo szybko zidentyfikować. Właściwie ono wydawało mi się znajome, ale nie byłem do końca pewien, musiałem troszeczkę poszukać. Jest to logo bardzo znanego amerykańskiego koncernu elektrotechnicznego Westinghouse, który produkuje m.in. reaktory jądrowe. Firma powstała pod koniec XIX wieku, założył ją George Westinghouse chyba w 1886 roku. Nazywała się początkowo Westinghouse Electric Company i można bardzo ciekawie przeczytać o historii tej firmy na jej stronie internetowej, zresztą może link zamieszczę w opisie tego nagrania. No w każdym razie jedną z bardzo wielu dziedzin, w której od początku specjalizowała się firma, była właśnie produkcja różnego rodzaju sprzętu oświetleniowego. Co ciekawe, jest taki słynny plakat We Can Do It, czyli Damy radę, z okresu II wojny światowej z 1943 roku i podobno, tak jak przeczytałem, powstał on właśnie pierwotnie na potrzeby fabryk Westinghouse, wisiał właśnie w tych fabrykach i dopingował do wysiłku na cele zbrojeniowe podczas II wojny. Tak jak przeczytałem, w 1954 roku powstała pierwsza na świecie atomowa łódź podwodna właśnie z reaktorem zbudowanym przez Westinghouse. Natomiast jeżeli chodzi o to logo, to wydaje mi się, że ono pochodzi jeszcze sprzed 1959 roku, ponieważ w 1959 roku zostało zastąpione troszeczkę bardzo podobnym, ale troszeczkę graficznie inaczej opracowanym, inaczej rozrysowaną tą literką W. Także wydaje mi się, że to jest wskazówka, że nasze lampki, a przynajmniej te żarówki, które w nich się znajdują, mogą pochodzić sprzed końca lat 50. Tak jak powiedziałem, bardzo zachęcam Was do przeczytania więcej faktów o historii firmy Westinghouse, bo jest to naprawdę bardzo ciekawe. A my mamy tutaj w sumie taką dosyć fajną rzecz, takie niewinne lampki choinkowe z firmy, która znana jest z produkcji reaktorów jądrowych. Nawiasem mówiąc, to czego na tych żaróweczkach nie widzę, to są jakiekolwiek oznaczenia. Nie wiem, na ile voltów te żaróweczki są przeznaczone, prawdopodobnie było to napisane na ich opakowaniu. Tutaj w tym zestawie są też znacznie nowsze żaróweczki, no takie już powiedzmy współczesne. I tutaj one są chyba na 14
V, tak, 14 V 5 W, jeżeli się nie mylę. Jeżeli bym miał tych żaróweczek, tutaj chyba jest 16, tak jak liczyłem, jeżeli bym miał wszystkie 14V, no to teoretycznie mógłbym używać te lampki też po podłączeniu do sieci 220 czy 230V. Natomiast niestety nie wiem, jakie to są żaróweczki, nie mam doświadczenia z tymi starymi lampkami choinkowymi, zwłaszcza sprowadzonymi ze Stanów czy z Kanady. I no ja bym ich na wszelki wypadek jednak do sieci z napięciem 230V nie podłączał, dlatego tak jak powiedziałem, podłączymy ten cały komplecik przez autotransformator i mniej więcej do napięcia około 110-120V. Ja tutaj troszeczkę rozwinąłem te lampki, żeby one nie były takie splątane, zresztą bardzo łatwo było je rozwinąć. Patrzę, że te przewody w zasadzie są w całkiem niezłym stanie, nie widać, żeby tutaj gdzieś pękała izolacja. Mam wrażenie, że oryginalne są właśnie te lampki z oznaczeniem W, aczkolwiek żadnych innych oznaczeń na nich, na samych żaróweczkach nie widzę. Jeszcze zrobię im zdjęcie, może na powiększeniu będzie to lepiej widoczne. Jest tutaj kilka ewidentnie wymienionych już w późniejszym czasie żaróweczek, takich jak ta, albo takich jak ta, typowa od jakichś tam nowszego typu, nie wiem, z lat 70. czy 80. lampek choinkowych, ale w większości zachowały się, mam wrażenie, co najmniej kilka ich tutaj jest, tych oryginalnych lampek jeszcze z taką popękaną farbą. Natomiast to, co jest bardzo ciekawe, może zaraz zrobię na to zbliżenie, to jest ta starego typu wtyczka. Myślę, że tak będzie to już dobrze widoczne. Zobaczcie, to jest jeszcze wtyczka z takimi wkręcanymi stykami, albo w każdym razie te podkładki, które tutaj dociskają przewody, są nakręcane. Nawet wydaje mi się, że momencik, że można je w bardzo łatwy sposób odkręcić, czyli nie demontuje się całej wtyczki, tylko odkręca się te podkładki na tych nagwintowanych częściach styków i wtedy można pod nie nawinąć przewody i przykręcić. Widziałem też jeszcze wersję tych starych wtyczek, gdzie całe te styki były po prostu wkręcane i pod nimi też blokowało się właśnie końcówki przewodów. Tutaj widzę, że na jednym z przewodów troszeczkę uszkodzona jest już ta izolacja i ktoś kiedyś dawno jakimś takim plastrem próbował to zabezpieczyć. Myślę, że najlepiej będzie te przewody stąd w ogóle wyjąć, troszeczkę skrócić, zdjąć izolację, nawinąć je tutaj jeszcze raz, zablokować, a ta izolacja po prostu się już i tak rozchodzi. Gdzieś tu jeszcze na przewodzie w jednym miejscu widziałem, chyba tutaj, tak, takie zaizolowane miejsce, no to ten plaster też trzeba będzie odkleić i współczesną, lepszej jakości taśmą trzeba będzie to zabezpieczyć. Może zajmijmy się najpierw tą wtyczką, a potem sprawdzimy wszystkie te żaróweczki, czy one mają szansę działać. No dobrze, to ja tutaj odblokuję te końcówki przewodów. Może jeszcze zanim to zrobimy, popatrzyłem sobie na oznaczenia na tej wtyczce. No wtyczka na pewno nie jest kanadyjska, jest już dostosowana do gniazdek europejskich, aczkolwiek no musiały być te lampki używane w sieci z napięciem 110 do 120V. Tutaj jest oznaczenie 5 albo 6 amperów 250V. Natomiast tutaj jest oznaczenie jakieś chyba producenta, którego prawdę mówiąc nie znam. Na początku myślałem, że jest to takie typowe trójkątne logo VDE, czyli Niemieckiego Związku Elektrotechników, umieszczane na niemieckich urządzeniach, bo to też jest taki trójkącik z literami, ale wcale nie. Tutaj jak zrobiłem powiększenie, może spróbuję to wyświetlić zdjęcie, to tutaj chyba są litery PEC, tak mi się wydaje, w tych dwóch górnych rogach PE, na dole w tym rogu chyba C to jest. No tak na szybko nie znalazłem, ale to jest jakaś wskazówka, spróbujemy znaleźć, kto jest producentem takiej wtyczki. Jeżeli macie przypadkiem tego rodzaju wtyczki gdzieś w swoich zbiorach, to dajcie proszę znać. Kiedy ta wtyczka została tutaj założona? No tego niestety nie wiemy. No już nawet mogę chyba ręcznie odkręcić tę podkładeczkę. Mogę to w ogóle zdjąć. Tak, tu jest po prostu koniec przewodu wciśnięty pod to.
No i tutaj drugi. O, całkiem fajnie to działa. Nie jest to może jakaś bardzo bezpieczna konstrukcja, ale typowa, powiedziałbym, dla okresu międzywojennego. Aczkolwiek może tu być oczywiście na nowszych lampkach zamontowana jakaś starsza wtyczka, która akurat była dostępna w warsztacie. Dobra. Mamy dwa skrócone przewody. No to je teraz tutaj z powrotem wkładamy. Pewnie jeszcze jakaś odgiętka by się przydała, ale najwyraźniej jej tutaj nie ma. Drut owijam tutaj. Biorę jedną z tych podkładek i tutaj nakręcam. No dobra, nawet się to trzyma. Trzeba bardzo oczywiście uważać, żeby tego nie wyrwać. Nie można za to szarpać. Wkładam tutaj drugi. Nakładka. Dokręcam nakładkę. Ok. Mocno się to trzyma. No tak jak powiedziałem, z punktu widzenia dzisiejszych norm nie jest to rozwiązanie szczególnie bezpieczne, ale tutaj te obydwa przewody są od siebie oddalone. Ewentualnie można by tutaj jeszcze włożyć jakiś taki kawałek materiału izolującego w tę wtyczkę, żeby je jeszcze od siebie oddzielała. Ale w tej chwili one się tutaj mocno trzymają. Nie można tylko za ten przewód ciągnąć. Dobra, to co? To jeszcze tutaj mamy jedno takie miejsce na przewodzie, w którym trzeba wymienić ten stary. Aha, tu jest ten przewód, w ogóle widzę, w jednym miejscu był przerwany. Ktoś go tak zaizolował. Nawet nie będę tego rozłączał, tylko zaizoluję na wierzchu. Albo nie, rozłączyłem ten przewód, połączyłem go jeszcze raz i nasuwam tutaj taką ładną zieloną termokurczkę. Myślę, że będzie to fajnie wyglądało. No już to powinno się ładnie trzymać. Ok, mamy ten przewód też naprawiony. No dobrze, to wtyczkę mamy praktycznie gotową do użytku. Tutaj ten przewód też mamy zabezpieczony. No to ja bym teraz żaróweczka po żaróweczce sprawdził wszystkie te żarówki miernikiem, a zacząć możemy od... O, tu na przykład ta chyba jest niesprawna, ta, którą wyjąłem z pudełeczka. Tutaj druga czerwona, aczkolwiek jakiegoś nowszego typu już. Też niesprawna, tak jakby te spalone były tu odłożone. Kurczę, o. Natomiast ta żaróweczka oryginalna jest sprawna. Będziemy ją mieć na zapas. No dobra, to w takim razie sprawdzamy po kolei. Ta jest sprawna, aczkolwiek to jest już znacznie nowsza żaróweczka. Tak jak widzę, tutaj też jakaś zupełnie innego typu. Ale też sprawna. Może kilka takich żaróweczek na wymianę będę miał w razie potrzeby. Ta też jest najwyraźniej późniejsza. No, sprawna. Dobra, nie chcę Was zanudzać. Ja tutaj sobie po kolei kilkanaście tych żaróweczek jest. No, sprawna. Sprawdzę je wszystkie po kolei i zaraz powiem Wam, co z tego wyszło. No tutaj co ciekawe, przy jednej z tych lampek jest jeszcze taki klips do przypięcia na choinkę, przy innych nie ma.
Nie pamiętam, czy tę lampkę już sprawdzałem, czy nie. Zaraz jeszcze raz. O, ta też tutaj chyba... O, z tym logo W. Tak, ta lampka jest dobra. No to jeszcze zostały mi chyba 3. No zobaczcie, sprawdziłem chyba wszystkie lampki i wydaje się, że wszystkie są sprawne, czyli pewnie po ostatnim użyciu tego kompletu ktoś po prostu odłożył go do pudełeczka. Tutaj jedna z tych lampek, chyba ta, jeżeli dobrze pamiętam, była sprawna. Te dwie niestety nie, ale też je zostawiam na pamiątkę. No dobra, to myślę, że co, że po tym sprawdzeniu lampek możemy zrobić próbę tego kompletu. Ok, mam tutaj nasze żaróweczki rozłożone na stole, mam włączone zasilanie, mam podłączony autotransformator, wtyczkę mam podłączoną do autotransformatora, mam tutaj bardzo obniżone napięcie i zobaczmy, bardzo delikatnie, zobaczcie, zaczynają się żarzyć i podnoszę teraz troszeczkę napięcie, 50 V, 100, 110. Myślę, że bardzo sympatycznie, nastrojowo, klimatycznie palą się te żarówki. Pozwólcie, że ja zgaszę światło tutaj w warsztacie. Będzie to może nawet ładniej widać. O, teraz mamy nasze lampki w całej okazałości świecące. Troszeczkę zmniejszam napięcie, zwiększam napięcie. No tak do 110 mniej więcej. Bardzo fajnie. Myślę, że ten przegląd tych starych kanadyjskich lampek wyprodukowanych przez Universal Electric Products w Montrealu w Kanadzie był bardzo udany. Przyznaję, tak jak powiedziałem, że nie jestem pewien dokładnie z jakiego czasu, z jakich lat te lampki pochodzą, ale postaram się to spokojnie ustalić i jak tylko dowiem się czegoś więcej, to wszystkie te informacje będę zamieszczał w opisie tego filmu. No dobrze, lampki są sprawne, bardzo ładnie świecą, to ja w takim razie obniżam troszeczkę napięcie, wyłączam nasz transformator, wyłączam zasilanie transformatora. A ja odłączam teraz też wtyczkę od autotransformatora. Nawiasem mówiąc, poszukam też troszeczkę więcej informacji o producencie tej wtyczki. Postaram się to widoczne na niej logo zidentyfikować. To pudełeczko jeszcze przed włożeniem ponownie do niego lampek tutaj wytarłem, bo ono było trochę zakurzone. Jest tutaj też rozdarte z tyłu, ale na razie tak to zostawię i spróbuję też znaleźć na nie, o tu jeszcze jest czymś zabrudzone, spróbuję też znaleźć takie troszeczkę większe, pasujące pudełeczko, w które mógłbym je włożyć, żeby ono było ładnie zabezpieczone. Na razie spróbuję te lampki z powrotem tutaj jakoś ładnie ułożyć. Pewnie one miały kiedyś tu jeszcze jakąś przegródkę, w którą było ładnie zapakowane, no ale ja postaram się je jakoś tak w miarę bezpiecznie zwinąć i tutaj z powrotem w tym pudełeczku umieścić. No a ja tutaj jeszcze raz na koniec tylko przypomnę, że udało nam się zidentyfikować te żaróweczki wyprodukowane przez amerykański koncern Westinghouse i niewątpliwie znajdujące się tutaj od początku oryginalnie przy tym kanadyjskim komplecie. To, czego jeszcze nie udało się, mimo że trochę szukałem w internecie, to identyfikacja tej wtyczki z takim dosyć charakterystycznym logotypem, ale będę próbował ją zidentyfikować, aczkolwiek wcale nie jest powiedziane, że ta wtyczka była tutaj rzeczywiście od początku przy tym komplecie. Raczej została wymieniona w czasie, kiedy ten komplet trafił do Europy, tak przypuszczam. Natomiast jeżeli chodzi o datowanie całego tego kompletu, to z czym mam największą trudność tutaj, to no nie wiem, wydaje mi się, biorąc pod uwagę to logo na żaróweczkach Westinghouse, wydaje mi się, że on pochodzi jednak gdzieś z początku czy z połowy lat 50., ale tak jak już wspominałem kilka razy, bardzo bym prosił tutaj o wskazówki tych z Was, którzy mają z takimi kompletami bożonarodzeniowymi więcej do czynienia. Ta piecząteczka tutaj 1,39 to jednak wydaje mi się, że to chyba jest
ówczesna cena tego kompletu, ale też tego na 100% nie jestem pewien. Bardzo Wam dziękuję na koniec za ten szybki przegląd starych kanadyjskich lampek choinkowych, które okazały się sprawne. Bardzo się z tego cieszę. Muszę teraz jakoś ładnie zadbać o to pudełeczko, schować je tak, żeby nie uległo uszkodzeniu. No a w jakimś kolejnym odcinku być może obejrzymy też jeszcze troszkę więcej pamiątek po tej lwowskiej fabryce cukru, czekolady i marmelady Hazet, z której pozostało mi takie metalowe pudełeczko ze starymi ozdobami choinkowymi. Może te ozdoby przy okazji jeszcze w trakcie świąt też sobie obejrzymy, trochę wyczyścimy, zobaczymy, co tutaj w tym pudełeczku się znajduje. Może spróbujemy nawet coś z tego zidentyfikować. Wszystkiego dobrego na święta i do zobaczenia już niedługo po świętach i po nowym roku w kolejnych odcinkach o starych urządzeniach. Cześć!